Madu Yesu Hkristu kaw na kabu gara ai hte awng dang ai chyeju yawng hta hpring tsup nga lu mu ga. Luka ginwang ka-ang majoi online mungga lamang kaw na yawng hpe galum dat nngai law. Anhte Luka ginwang 2025, 2029 ladaw ningnan munggun ni kaw na, ginwang a sasana bungli ni hpe galaw kun hpai hpang nga sai re. 2025, 2029 Luka ginwang a amu madu kaba Reverend Pammo Tau Lum gaw, marai manga ngu na magam lit shara kaw kun hpai ai ginwang amu madu kaba rai sai lu. Ndai magam gun ningnan ni hte ginwang a sasana magam bungli ningnan ni hta e anhte Luka ginwang hpung masha yawng myit hkrum kahkyin gumdin rai nna, sak jaw daw jau shang lawm sa wa ga. Anhte Hkristan sak hkrung lam gaw, Karai Kasang hpe mung, shinggyim masha yawng hpe mung, sak jaw daw jau ai sak hkrung lam rai nga li ai, ngu hpe mu lu ai. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6, daw kaji 13 kaw, nanhte a daw shan ni hpe mung, dinghpring ai hpyen hkying shatai nna, Karai Kasang hpe sak ya mu, ngu nna tsun da nga ai. Daw shan ni ngu gaw, anhte kamsham ai marai langai hkrai hpe tsun ai rai nga ai. Matut nna sak jaw ai ngu gaw, tinang a myit masin kata kaw na prup pru wa ai, kadai mung shangun ai n re ai, kadai mung shadut ai n re, Karai Kasang hpe tsawra ai myit majing, Karai Kasang hpe kamsham ai myit majing hte sak jaw daw jau ai lam hpe htawng madun nga ai, ngu hpe mu lu nga ai. Ya dai ni, anhte Luka ginwang a mu gun ningnan ni hpe, bungli ningnan ap ya ai magam bungli hpe, anhte Mandalay mare kaba, daw hten nga ai wut sumpum ni hte grai n lu zingshi ai, n gyeng n gang grai taw nga ai, nta kaba ni naw jawng nga ai aten, 2025, April 30 ya shani, angwi apyaw hte sha anhte galaw la lu sai, Karai a chyeju hpe shakawn ai law. Anhte Luka ginwang a amu madu kaba hte rau rai nna, mu gun ningnan ni yawng hpe anhte chyawm kyu hpyi myit dum ya nga ga, chyawm karum la ya nga ga, ginwang a sasana magam bungli ni hpe sak jaw ap nawng daw jau shang lawm nga ga, ngu na yawng hpe saw lajin ai hku re. Anhte Luka ginwang a sasana magam bungli ni, KBC a shi ning masing rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hta mahta nna, anhte Luka ginwang hkun ning masing ka-ang majoi rawt jat masing kaba hpe mung, ndai ladaw kaw na anhte yawng shang lawm galaw kun hpai nga ga. Anhte Luka ginwang gaw grau kaba ai Hkristu a magam bungli ni hpe galaw kun hpai lu ai madang de du wa lu hkra, ginwang a hkun ning masing hpe e, anhte yawng akyu hpyi n-gun dat, tatut shang lawm galaw kun hpai sa wa ga law. Matut na mung anhte ginwang mu gun ni nga na dum nta, sub quarter hpe mung, anhte masing jahkrat yawng myit hkrum ai hte, anhte galaw hpang wa magang nga sai re. Alu ni hpe anhte hta shinggyim hpang wa sai. Seng ang ai komiti kaw na matut nna, magam gun dum nta hpe gaw gap galaw kun hpai sa wa na re. Ya dai ni na mahkrum madup hku nga jang, anhte, wa, ahtap grai tsaw ai nta kaw nga gwi na zawn n nga i, ndai gaw gap gwi na zawn n nga rai taw nga ai, rai nga ga ai. Dai majaw anhte yawng hpaji mung chyawm jaw la ga, anhte tatut byin tai wa lu hkra mung, chyawm karum shang lawm nga ga law. Matut na mung, anhte sakgung lakawn lanawn ginra masing hpe mung, anhte ndai ladaw kaw na yawng myit hkrum ai hte chyawm galaw sa wa na re. Sakgung sai anhte a kaji kawoi kanu kawa ni, sumsing hkrun lam de sa wa na aten hta, Karai mungga hte myit dik myit pyaw hte jahtum na sak hkrung lam hpe hkyen lajang sa wa lu na matu re. Anhte ndai masing hpe e seng ang ai kawmati ni hpe anhte shatsam da sai hte maren, shara tam gawgap masing ni hpe galaw gun hpai sa wa na re. Anhte hpung masha yawng gaw kyu hpyi sakjaw ap nawng daw jau karum shang lawm sa wa ga law, ngu na yawng hpe saw lajin mayu ai. Ya dai ni ahkyak kaba rai nga anhte ma ni a hpaji lam hpe mung anhte ginwang kaw e hpaji magam dap hpe e anhte san da lu sai re. Anhte a kashu kasha ni hpe e hkrung grin ai hpaji yawng amyu sha yawng hpe gaw gap ai hpaji de sa wa lu na matu, yawng ndai tatut ginrun hpaji chyawm jaw la re na, anhte ginwang a hpaji masing kaba hta rai timung, yawng chyawm gaw gap shang lawm sa wa ga, ngu na saw lajin dat ai. Anhte ka-ang majoi online mungga masing hpe e, ya ladaw ningnan mu gun ni kaw na anhte hpang wa na re. Du na bat kaw na gaw, anhte online mungga hku na, anhte matut nna shalen mat wa na re. Ndai kalang gaw, ginwang a sasana magam bungli ni hpe shachyen ga saw ai hte hpungdim dat nngai law.